Juba mõnda aega räägitakse hinnatõusudest ja pidevast elu kallinemisest. Kuidas siis ikka tänases olukorras rahaliselt hakkama saada? Esiteks, hakka eelarvet pidama. Eelarve annab sulle suurepärase ülevaate sellest, millised on sinu igakuised kulud ja tulud ja muuseas annab ka aimu sellest, mille arvelt kokku hoida. Teiseks, tee läbimõeldud rahalised otsused. Hoia pilk peal enda tarbimisharjumustel ja mõtle, mitu tundi sa pead tööd tegema, et mõnda asja osta. Kolmandaks, aeg-ajalt ongi okei ennast hellitada emotsiooniostudega, kuid pea säästupuhver alati meeles. Kui tekib mõni ootamatu olukord, saad alati säästupuhvrist raha napsata. Viimaks, ümbritse ennast inimestega, kellel on sinuga sarnane mõttemaailm ja kes aitab kaasa sinu rahalisele edule.